Kai ile swafa man malo e su Kristo fava le kalisia o te fatalo fatuai la songa le fafanga ngata langi no songa no vai la au ma fatua mai no foalo nane le pa ia la silasi le kalisia mai maunga tele se o na vai nai fana wichi fatalo foi campani ese ma la torta pa maro so fu mo ma la mata file nei ta pa io le tua ai ole campani ne ta mam ta le tam fai vatu e semana tu ta tu fa in fa so a ia nei ya sapat le lo fo le tua o le manatu au tu ta fi maule upo le tua. Hold on to God's word. Tu si fai tau. O le salamu a se alausu maleiva al fai upo e iwa sufitu. Se whangata me salamu at wha. Matua. Salamu a se alausu maleiva al fai upo e iwa sufitu. Ua tele lava lo unau i lau tula fono o te mawhauwhau iai i le aso atoa. Maua vai ina foi nem ta upi vai nge wha. O le vaenga mua a wā e whaanga e tia iau. A le tusi fai tau, o le salamo, o se alasu maleiva, al fai upa salau malilima. A tonu e tere loka, o maua e lunga i ala o fai tau atu ea, ia utu spaia. O le salamo e se alasu maleiva, al fai upu e se alau malilima. O lawa fionga o le suru lea i vai, malamala malama i o wala. To e silasila i le mātaio, le evangelia mātaio, i lona fai upu, i lona tā upu sifuma le iwa, al fai upu e lua sifuma le ono. O na silasila atu wai lea i Yesu, wafa apea atu i a te latou, e le mawhaia e tangata le nei mea a e mawhaia uma e le atua. Whai mai le manatu autu tawhi maule upo le atua a o le fisili, ai se ae tawhi maule upo le atua. Tawhi maule upo le atua a o le sulu lea i o vai, ma le malama i o wala. O le sulu na te taitai a te oe i le ala o le ami o tonu. E ei taimi e o mai ei whawai vai, ma le whaparpala i ai tātou. A le fionga le atua, e tupu ai le anganga whanga e tia. Ma au mai ai i ai tātou le mautinoa, wana o le atua tātou te mawhai ai. Fetalai Yesu e pei ana whamawina e mātaio e le mawhaia le tangata le nā mea e mawhaia mea uma e le atua. O le vaengai lua a wā e whaalotu tele i a teau. O le tusi whaitau, o le salamo e luasfu martolu al whai upo e wha. E ui lava ina o savali i le vanu o le ato le oti, o te le fefe lava i se mea leanga, a wā oe tatu whātasi māu, o lau la au malouto to o e whaamawhan whana i nā ia. To e silsila nei le Iosua ilon tau mua a le whai upo e iwa. O te le i whai atu ea i a te oe, ia e whaamalosi malotu tele.
aua e te fefe, aua e te matau, aua o le ali ilo tua, o lo ia te oi mea uma e te adi iai. O le mawhanwhana o mawhtanga tā vita ma le atua, na ia mauaile lo tele e whawsanga iai ma mea whaingatā. Whai mai le whaisalamo. Hui lava ina o Ustavali i le vanu o le ata o le oti, o te le fefe lava i se mea leanga. A wā oe tati whātasi maa, o lau la au maloto to'o, e wha maa whanwhana ina ia. O le whātasi mai o le atua i e tātou, tātou te mau aile lotu tele i tu wasu whaingatā. O le lotu telefoi, lea no o ia Iosua, mana ia te ita ina ilo nuu ina ua iloa ma le mautinoa. O le atua o lo ia te ia i mea umai agi iai. O le vaenga tolu, a wae wha amarosi i lau whātua tua. O le tus whaitau, o la mo mai whenga ngafou le Roma i lon tau upu e se fulu, a le whai upu e se fulu ma le fitu. O le nei e tupu le whātua tua i le taulongolongo atu. O le taulongolongo atu fōi o i le awhionga a le keriso lea. To e silsilane le Isaia e whasfulu a o lona whai upu e torsu martasi. A o e whātalitari le alii e le to e whafo e toe whafowina lo la tō marosi. La tō te sirae a paau e peo a eto. La tō te whemo ei a e le vai vai. La tō te savavani a e le ti ngā ina. O upu whamawhanwhana le perfeto a Isaia le nuu a le atua. O upolo mori me se whe au tā ua mo le tangata whatutua. Tangata e whaatalitari le atua. Tangata e whaamoemoe i le atua. A o e whaatalitari i le rii e whaafowina lo lātou marosi. E maua lo tātou marosi, ma tupo lo tātou whaatuatua. E a tātou whaatalitari ma whaamoemoe i le rii. A le whaamanato Paulo le Kalisia Roma, e tupo le whaatuatua i le taunolongo atu i a whionga pa i a le atua. Ma le vaenga e wha, o le tusi whaitau o le Roma i lona mata upo e walu, a o le whai upo e tosu martasi. O le nei se asa tātou upu i nei mea, a whai wa au tātou ma le atua, o ai se whasanga tau mai a tātou. O le whakai ka fau, i le muamua koronito i lona mata upo sulma lima, al fai upo e lima sulma fitu, tātou whai tau katasi, tua molmole, ai whaftai le tua, o le fōa ina mai le malosi a te tātou e ala mai i lo tātou boli o Jesu Keriso. O le apapa ia Paulo le Kalisia Roma, wana o le atua tātou te manu malo ai, o ia o lo tātou malua papa, o ia o lo tātou o la tanga, tātou te malu ai pupuanga. O lea e au ai o na tātou whakitaia Jesu Keriso, o na o ia o tātou mau ai le manu malo. Whai mai le upu, ua whai matua, tāo fi mau le upu le atua. O le naunau ta inga lea o le whai salamo, i o tātou tāo fi mau le upu le atua, tāo fi mau i ana tū la fono, o le taiara lea i la tātou wholangwa o whai anei. Tāo fi mau le upu le atua, o le upu e whanga e tia ai loto manganga. Tāo fi mau le upu le atua, a wā o le upu na te whalotu tele i ati oe ma, i taimi e whasawa ina ai tātou i whainga tāo le ola nei. Tāo fi mau le upu le atua, a wā o le upu e tupu ai lo tātou whatuatua i a Jesu Keriso, malona mana. Tāo fi mau le upu le atua,
Wa o le upu tātou te manu malo ai. Ia na, ia. Wa ia tele, lau sunga i taitai, o le sauninga, fa pea le pa ia la silasi o le ekalesia, ia e moise foi, ia kampani se ese ma o lato taitai, ia ai ola kampani o tamam tau lea, soifoa.